Garide 20 meter aro. Andre baha. Andre baha. Kostorangde ong·a dongaachim we, indiba ukon ade changkalaba changkaljare. GSU-ni dilgipa sakgipin ong·emina Resu Welfare-ni. Da·o ia dolong complete ong·kujani gimino poraienggipa chatro chatrirang aro pilak public-rang namen neng·nikaniko man·enga Resu Welfare aro ia Mendipathar jolni manderang. Iani bidingo na·a GSU-ni dilgipa saksa ong·e na·a maikoba agangenma? Chinga ia kam a·bachengna skangonin bisongko aganaha. Maina iarangde bilongen ja·mano neng·nikaniko man·gen inemingan chinga iako kam ka·mitingon ini manager-na aganaha. Aro uandaken chinga changni chang, changni chang agana. Dibangba bisong dal·e ra·ja. Uni a·selo da·o bang·a neng·nikanirangko man·en public-rang bang·a pressure-ko man·e school student-rang aro uasan ong·aija dingtang dingtang salantiniko re·rue ra·enggipa manderangna neng·nikaniko man·ani gimin da·o chinga iko da·alan jerikeba iako manderangna re·aniko dakna nangchongmotgen ineming bisongko chinga pressure ka·enga. Da·o ia dolong complete ong·kujani gimino bang·a manderangan aro school college-chi aro re·giparang chatro chatrirang aro dake office-rangchi re·enggipa aro public dingtang dingtang nanganirangna re·rue ra·enggipa manderang ia dolong matchotkujani gimino neng·nikaniko man·engon na·aba neng·nikaniko man·engama? Oe, man·enga. Maina chinga ia jolo donggipa manderang ong·eming chinga bang·a neng·nikaniko man·enga. Ia da·al sanja mini saljamo mikka on·tisasan wana nangaia, maina chinga namen neng·nika, chinga iachi office-rangchi re·na gitaba ba school re·giparang rong neng·nikani donga aro gari gora re·giparang donga. Uarangba neng·nikaniko man·a. Agangenchim anga bisongna. Aro bisong angni aganako knasokna nanggen. Oe. Maina chinga ia jolo donggipa namen neng·nika. Ia dolongko rika, basakoni rikamo. Mande bang·gija rika aro dolong ia. Indakpile chone rika. Ambinda pe·tarie nanggen ia dolongko. Dal·kale rikna. Bisong ian dakerang daka. Aro iako government-ba nina nanga. Aro ian dake ia an·chingni ia PWD-ni engineer maiba dakgiparang, SDO dakgiparangba on·tisade maiba nirokkanade nangachim aro nangade. Mama, da·o on·tisa question ka·na nangachim. Ha? Da·o ia rama namjani gimino, dolong matchotkujani gimino neng·nikaniko man·engama, gari gora salgiparang aro school college-rangchi salantio re·rue ra·enggipa manderang namen neng·nikaniko man·enga. Iani gimino na·aba saksa gari gora jakkalgipa ong·e neng·nikaniko man·engon na·a ia neng·nikani gimin maikoba agangenma? Neng·nikaniko agana manide uan da·o iano bang·batan Resu area-chini Mendiona college-chi re·enggipa student-rang aro school re·gipa Dilmarango je iachi school donggipa Mendi area-chi school re·giparango bisongba neng·nikaniko man·enga aro da·oni gita chinga uchini Mendi side-chini Resuona jeran office-o kam ka·giparang bisongba gimikan neng·nikanikode man·de man·tokenga. Public-rang re·na gita kostoko man·enga, iani bidingo na·aba saksa neng·nikaniko man·engama? Oe, man·ade man·a. Maina iano angaba songnokpagipa ong·ani gimin neng·nikanikode man·a. Aro iasan ong·ja, angasan ong·ja, gimikan student-rang gimikan neng·nikaniko man·a. Da·o dake porikka ong·giparangba re·na dona gita namen neng·nikanirangko man·enga. Man·ane. Ia neng·nikani bidingo na·a government-na na·a maikoba agana gita sikenma? Iarangko ramarangko ta·rake tarie on·na man·a, ong·ode nambatachim nambatade. Idake bisongni bil ama gita, government-ni bil ama gita ta·rake tarie on·na man·a, ong·ode nambatachim. Aro ia subway-koba bisong Form 5 chonakosa dapa, Form 5 dal·ako dapa, ong·ode nambatachim. Ta·rake chirang joksole katam, iara dakpile chi, a·palni chirang ia gitasa jokpatokenga, unigimin iara chongipa Form 5-san ong·anigimin maibasan ong·aenga. Jokja, jokrakja, maibasan ong·aenga. Mitela.